Цхьа жима стаг веанера, соьга дийца. ВаллахӀи, бӀаьргара хиш долуш, ойла йоьхна йолуш ву и жима стаг. Цо боху шен хилла долчу хӀуманах лаьцна дуьйцуш. Ас боху, ма чӀогӀа гӀаддайна ву хьо, ма чӀогӀа хьашавелла ву хьо. Суна хьо иштта вевзаш ма вацара. Хьо стенна воьлхуш ву? СубхьаналлахӀ, боху цо. Ша цхьа шо хьалха зуда ялийнера ша. СубхьаналМалик. Ша шен вешица зина деш шен зудчунна тӀекхаьчна, ша сийсара яханчу буьйсанна. Шен дог эккхадолла, шена чӀогӀа лаьа шен ваша вен, шен зуда е. Шен ша хӀокху дуьнен чу дӀаваха лаьа шена, шен вала меттиг бац, шен цӀокан чу аравала гӀерта ша, шена хилла болчу бохаман. СубхьаналМалик. Вай, хьан вешин зуда яц иза нус? И муха ваьхьна и хӀума лело тӀаккха? ВаллахӀи, ша тӀекхаьчча, ша цуьнца летташ тасавелча воккхачу вешех, ша хьере хилла, пхьарзавелла воьлхуш хьаьвсича, шен йишина динарг дӀадоькхуш ву ша, элира шен вашас. СубхьаналлахӀ, шен зудчуьнца ахьа муха доькху аьлча? Оцу вашас аьллачунна тӀаьхьакхиа сийсара тахана ша хьежнера. ДӀахьаьжча шен марехь йолу йишин марвешин йоӀ яра ша ялийнарг. Йишин марвешин йоӀ. Оцу шен стундас цхьана хан чохь шен йишица сакъерина хиллера, и шен вешина хууш хиллера. Ша баккъал цхьа доккха хӀума турпалхо до моьттуш, шен зудчунна тӀеоьжна и сийсара. Яъни шен меттиг баьлча, дӀадекха хьаьжна иза. Яъни и дӀадекхнарг хӀун ду цо? Шен весин зудчуьнца зина дина. Шен йишина динарг дӀадоькхуш ву иза. Делахь дӀогахь волуш волу, масех шераш хьалха кхеран йишина зина дина тӀехваьлларг хӀокхунна хьакхетта, хӀокхо и дӀадекхна. ХӀинца хилларг хӀун ду цигахь? افعل ما شئت، كما تدين تدان.